Nunatsinni mittarfittaassanut danskit aningaasaleeqataanissaannut periarfissat misissorneqassasut Naalakkersuisut siulittaasuata danskillu ministeriunerata pingasunngormat isumaqatigiissutigaat. Tamannalu naalakkersuisooqatigiinnit tusarluarneqarpoq. Taamatut periarfissarsiortoqarnera soorunami toqqissiallannarpoq. Qulequtarisatta saniatigut Karrat Kangerluani tassaarsuaqarneranit ukiup ataatsip qaangiutilernerani Qanoruumiit Uummannamut tikeraarnitsinnit aamma arsaalluni VM-ertoqarneraniit ilaatigut takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Danskit nunatsinni mittarfittaassanut aningaasaleeqataanissaannut periarfissat misissussagaat Kim Kielsenip Lars Løkke Rasmussenillu pingasunngornermi ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigaat. Misissuisoqarnissaanut nutaarsiassaq naalakkersuisooqatigiinni partiit tusarluarpaat. Mittarfiup uuma, Ilulissanilu mittarfiup aamma Qaqortumi mittarfissap sanaartorneqarnissaanut danskit aningaasaliisinnaanersut misissorneqartussanngorpoq. Torrak misissuiumasimanermik, nalilersuiumasimanermillu siunnerfeqarsimaneq. Taamatut periarfissarsiortoqarnera soorunami toqqissiallannarpoq. Nunatsinni pitsaanerusoq taanna, taamatut qanillattorluulusooq uani suliniartoqalernera soorunami Siumuminngaanniit taanna ilassilluarparput. Mittarfiit pineqartut 6 milliard koruuninik naleqassangatinneqarput. Mittarfiit eqqartorneqarnerani Kina sanaartorniarnermut tunngasuni aningaasaliinissamullu periarfissaasoq eqqartorneqareerpoq. Maannalu Danmarkip aningaasaleeqataasinnaanera misissorneqalerpoq. Tamannalu nunanut allanut sillimaniarnikkullu politikkimut attuumassuteqarsinnaavoq. Partiimmita taakku Danmark Kinaluunniit sorleq aningaasaliisussatut takorlooruminartinneruaat. Taanna massakkut ersarissumik aappimik naggamillu kikkullu tulluarnerunersoq oqaatigereersallugu taanna pissusissamisoorsinnaanngilaq. Soorunami nunatsinnut erniatigut pituttuivallaanngitsoq, innarliinngitsoq, taava soorunami erniinnarnerpaajussaaq, qallunaat nunaanninngaanniit erniamik pituttorsimanngitsumik, nikerartuunngitsumik aaqqiisoqarsinnaappat siunissami pilersaarusiornermut tassunatigut aqqutissiuisinnaapput, taanna soorunami pilerinarnerussaaq. Kisianni aamma Kinamiut ineriartornermut peqataarusunnera soqutiginarpoq. Danmarki ataaniinnikuuvoq ukiorpassuarni aamma suleqatigiinnerat minnerusumik annerusumilluunniit annertuut ingerlattareernikuuagut suleqatigiinnitsigut, aamma taanna isumaqarpunga periarfissaq misissorluaqqissaarneqartariaqarpoq. Pilersaarutit malillugit mittarfiliortiternernut inatsit Inatsisartunit ukioru aappassaaneerneqannginnerini misissuititsinermi inerniliisoqarsimassaaq. Angerlarsimaffimmi nakuusertoqartillugu meeqqanut tarnikkut kingunerluuteqartarpoq. Tamannalu qimarnguinni sulisut kommuninilu meeqqani inuusuttuaqqanillu sullissisut 50-it sinneqartut Qaqortumi ataatsimiinneranni eqqartorneqartunut ilaavoq. Angerlarsimaffimmi anaanaasoq nakuuserfigineqaraangat meeqqanut tarnikkut sunniutigisartagaat pillugit Aasianni qimarnguiup pisortaa ataatsimeeqataasunik oqaluttuarpoq. Naammattuugaqartarpugut ersittumik ersinngitsumik persuttaanerit. Qimarnguiit ukiumoortumik 2016-imi nalunaarusiaata takutippaa meeqqat 200 ukiup ingerlanerani anaanartik ilagalugu nunatsinni qimarngujoqarfiusuni inissinneqartariaqarsimasut. Anaanat persuttaarneqaraangat aamma meeqqat eqqugaasarput. Nukissaaruttarput anaanatulli. Atuarumajunnaarsinnaapput. Ila kinguneperluutaa aatsaat saqqummertarami eqqissiartornertik ingiaqatigalugu. Qimarnguimmilu sulisut taamak naammattuugaqaraangamik iliuusissaaleqisarsimapput. Ilungersunalaarsinnaasarpoq tassani ikiortissaaleqineq pissutaalluni takussutissaqannginnami taanna ersinngitsumik persuttaaneq. Angerlarsimaffimmi nakuusertoqartarnera akiorniarlugu Qimarnguit Kattuffiat ilaatigut Mary Fountain suleqatigalugu ukiuni kingullerni sisamani ukiut tamaasa taamak ataatsimiititsisarpoq. Angerlarsimaffimmi nakuusertarneq unitsinniarlugu suliniartoqarnissaa eqqugaasunillu sullissinermut pikkorissanerit sammineqartarput. kingunerluutaasartut ersiortitaasarsimanermi namminneq inersimasunnguleraangamik. Attataralugit aamma nangeqqittarpaat. Tassa taannaavoq sorsuutaajuartariaqartoq unitsinnissaanut. Nunatsinni illoqarfiit qulingiluat massakkut qimarngueqarput angerlarsimaffimmilu nakuusertoqarnerani eqqugaasartut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersut qimarnguinni sulisut nammineerlutik ujartortariaqartarsimavaat. Sakkussani tigussaasuni soqannginnami. Imaaliallaannaq taamaattumik tusarnaarneq annerusumik sakkugisinnaasarparput qanoq uku taakku ilaqutariinnguit alloriartilaarniarigut. Qimarnguinni sulisut kommuneqarfinnilu meeqqanut inuusuttuaqqanillu sullissisut angerlarsimaffimmi nakuusertoqartarnera sammillugu naapeqatigiinnerat kingulliugallarpoq. Tamanna qanoq nangineqarsinnaasanersoq Qimarnguit Kattuffianniit nalilersorneqartussaavoq. Kalaallit Nunaat assigiinngisitaartoq suliffeqarfiit nunatsinneersut Bornholmimi takutinniarpaat. Danmarkimi innuttaasut tusagassiortut politikerillu oqallillutik Bornholmimi ukiumoortumik folkemødemik taallugu katerisimaarnissaat ullumi aallartippoq. Nunatsinniillu suliffeqarfiit Royal Arctic Line, Royal Greenland, Tele-Post Air Greenlandilu peqataassapput. Kalaallit Nunaat assigiinngisitaartoq pingaartumik inuussutissarsiorneq assigiinngisitaartoq suliffeqarfiit taakku takutinniarpaat. Suliffeqarfiit sisamat taakku folkemødep aallartinnerani ataatsimoorullugu aaqqissuussaqarput. Oqallitsitsisoqassalluni kalaallisut nipilersortoqassalluni assinik saqqummersitsissallutik kalaallillu sassaalliutigisinnaasaannik immikkuullarissunik aamma sassaalliisoqassalluni. Sisimiuni aalisarnermut ingeniøritut ilinniartoqarsinnaalissasoq Pinngortitaleriffimmiit nalunaarutigaat. Aalisarnermi suliallit politikerillu immap pisuussutaanik paasissutissanik ilinniarnissanillu sivisuumik ujartuivarput. Septemberillu aallaqqaataani 2019-imi diplom-ingeniørinngornianik aamma aalisarnermut ingeniørinngornianik taaneqartartunik Sisimiuni Center for Arctic Technology Arcticip ataani ilinniarniartut aallartissinnaanngussapput. Tassani ilinniartut Kalaallit Nunaanneersut Danmarkimeersullu 25 ukiuni sisamani aalisarnermi piniutitigut atortorissaarutit aalisakkanik piujuartitsiniarnermik tunngaveqartumik pisarineqartarnissaanik qulakkeerinneqataasussanik sammisaqarnerit aalisakkanik qalerualinnillu tunisassiornermi ingerlatseriaatsit kiisalu aalisarnermi aqutsineq aammalu nutaaliornerit periarfissarsioriaatsit ilinniassavaat. Ilinniarnerup annersaa Kalaallit Nunaanni ingerlanneqassaaq ilaalu DTU-mi Danmarkimi. Panammertoqarnissaanut aqaguaguinnanngorpoq. Nunatsinniillu unammisartut nuannarinnitsinnik naapitsipput. Assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut nuannarinnitsinnik Nuuk Centerimi ualimut soraarfiup nalaani naapitsipput. Nuannarinnittut nuannaartorisamik atsiornerinik, tassa autografiannik assileqatigiinnissamillu periarfissinneqarput. Takkuttut ilaat Panammertoqarnissaanut suna qilanaarineraa aperineqarami ima akivoq. Unammersuartut tamaasa isiginnaarnissaat. Sooruna? Uuma ataata ilaagami illersuiartartaartussaagatta. Pan Amimi unamminerit tamarmik maani kanalimi ilaallu KNR2-mi aallakaatinneqassapput. Unammersuarneq arfininngorpat aallartissaaq nunarpullu ullormi tassani. Unammeqqaarnermini Colombiamut nalunaaqutaq unnukkut qulingiluat qeqqa unammissaaq. Korea Avannarliup atomimik sakkussiarsuaqarfini aatsaat piiareerpagit nunamut pillaatitut iliuuseqarnerit atorunnaarsinneqassapput. USA-mi nunanut allanut ministeri Mike Pompeo taama isumaqarpoq. Naak USA-mi præsidenti Korea Avannarlermilu siuttoq marlunngormat naapeqatigiinnerminni eqqisseqatigiinnissaq anguniarlugu isumaqatigiissuteqaraluartut, Pompeo taama isummerpoq. We believe that Chairman Kim Jong-un understands Atomimik sakkussiarsuit atorunnaarnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq Kim Jong-unip ilisimagaa qularinngilarput. Pillaatitullu iliuuserisat unitsinneqassappata atomimik sakkussiarsuit atorunnaarsinneqartariaqarput. Naalagaaffiimi peqatigiit pillaatitut iliuuseqarnerat eqqaamissavarput. Pillaatillu unitsinneqassappata Korea Avannarlermiut atomimik sakkussiarsuarnik atorunnaarsitsivinnerat takutittariaqarparput. 경의하는 최고 용도자 동지 싱가포르의 Korea Avannarliup TV-qarfiata siuttumik Singaporemiinnera ullumi kiisami takutitassiaraa. Taama pisoqarpoq USA-p præsidentia ippassaani naapereeraalu. Taamaalillutik Korea Avannarlermiut naapeqatigiinnermiit takusaqaqqaarput. Korea Avannarlermi tusagassiorfiit tamarmik pisortaniit aqunneqartuupput, taamaattumillu assit ukua nunami TV-qarfiup takusassiarimmatigit Kim Jong-unip nunaqqatai naapeqatigiinnermiit kiisami takusaqarput. Una uumasoq qallunaatut vaskebjørnimik taaneqartartoq inuit nittartakkakkut naapittarfiini tusaamasanngorpoq. Taannami USA-mi Saint Paulimi illorsuarmut 23-nik quleriilimmut isaasalerlugu innartorluni ajoquseranilu qaqivoq. Qaqiniarnerani ikiuiniartut arlallit annaanniaraluarpaat, ikiuiniaraluilli qummut qimaasikkaluttuinnarpaat. Naggataatigut qujanartumik annaanneqarpoq, pinngortitamullu utertinneqartussanngorluni. Siorna juunip 17-ianni ajunaarnersuaqarneraniit ukioq ataaseq qaangiukkiartulerpoq. Taamaattumillu Nuugaatsiamiit illorsuarnillu qimagussortinneqarsimasut taamatullu Uummannami innuttaasut misigissutsimikkut utersaartoorsinnaanissaat sillimaffiginiarlugu tarnip pissusaanik ilisimasalinnik Uummannami piareersimasoqarpoq. Ajunaarnersuup kingunerisaanik misigissutsitigut utersaartoortoqarsinnaammat tarnip pissusaanik ilisimasallit katsorsaasullu katillugit tallimat Ilulissani ilaqutariit illuaneersut maanna Uummannamiipput piareersimallutik. Siorna pisoq nunaqarfinni Uummannamilu innuttaasunut misigissutsikkut oqimaassimaqimmat misigissutsikkullu utersaarfiusinnaammat ullut makku ikiuunnissamut piareersimaffiusut Uummannami isumaginninnermut ilaqutariinnermullu ingerlatsivimmi aqutsisuugallartup Christine Samuelsenip oqaatigaa. Massakkut psykologi maaniipput. Taava allagartani allagarsiinikuuvugut taavalu ingerlatitsinikuullugu pisariaqartitsissappata sianerfissaqartillugit. Soorlu aamma maanimiut aamma sianersinnaapput. Nummer 490835. Taanna sianerfissaavoq. Psykologi maaniipput. Tassa sunaluunniit pisoq sakkortuumik pisoqarsimatillugu ullut nalleraangat tamatigut imaalisaqartarami, takkuttoortoqartarami sillimapput. Maaniittoqarpoq. Taava aamma sulisutut aamma sillimaqataavugut. Psykologit katsorsaasullu juunip 20-ata tungaanut Uummannamiissasut aamma kommunimit paasissutissiissutigineqarpoq. Siorna ajunaarnersuaqareerneraniip ukiup ataatsip qaangiunneranut atatillugu Uummannami kalaallit Røde Korsiata qiimmassaqatigiinnissaq siunertaralugu juunip 17-ianni aaqqissuussiniarput. Siorna pisoq alianaqimmat ukioq manna ullormi ataatsimoornermi eqqarsaatit alianartut allamut saatinneqalaarnissaat pingaartinneqarpoq. Una illunnguaq tassaavoq Uummannami kalaallit Røde Korsiata atisarniarfittaareqqammisaa. Taqqamanilu siulersuisut ataatsimiissuteqaleruttorput. Ja, siullermik tikilluaritsi. Inimi angisoorsuunngitsumi ataatsimiiffiusumi eqqartorneqartoq tassaavoq ajunaarnersuaq Nuugaatsiami illorsuarnilu innuttaasut qimagussorneqarnerannik kinguneqartoq. Siorna tassaarsuaqarmi juuni 17-ianni eqqugaasat amerlasoorujussuupput. Nunaqarfinni illorsuaq Nuugaatsiarlu sakkortoorujussuarmik misigivaat. Maanilu Uummannap sullua tamakkerlugu, sakkortunikuuvoq tamatsinnut. Makkuali sammisasseqartitsinerit. Uummannami Kalaallit Røde Korsiat ukioq manna aprilip sisamaani pilersinneqarpoq. Ajunaarnersuaqarneraniit ukiup ataatsip qaangiunnerani qiimmassaqatigilluni sammisassaqartitsinissaq uku ataatsimiittut pingaartippaat. Sapaatiuppallu aaqqissuusseqataanissaq pissusissamisoortutut isigineqarluni. Isumaqarpugut Kalaallit Røde Korsianinngaanniit arlaatigut qisuariartariaqartugut juunip 17-iat 2018 arlaannik imaqartinnissaanik. Pigisat oqitsuinnaat tiguneqarnikuugami. Ataatsimiittunut ilaavoq Nuugaatsiarmiu Karl Peter Møller. Taanna Nuugaatsiap illorsuillu nunaqarfinni aqutsisuini siulittaasuuvoq. Taamaattumik malunnartitsinissap ataatsimiissutigineqarnissaanut Uummannami Kalaallit Røde Korsianit aamma aggersarneqarsimavoq. Ajunaarnersuaqarneraniillu ukiup ataatsip qaangiunneranut atatillugu qiimmassaqatigiinnissamik aaqqissuussinissaq pissutissaqartippaa. Tassa uanga isumaqarpunga immaqa pisariilarujussuusoq taava Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu tassanngaannaq nunaqarfimminnut qimagutsaanikuupput atsiannguat kisiisa nassiarlugit ilaat suurutserlutik. Ulloq juunip 17-ianni Uummannami Kalaallit Røde Korsiata qiimmassaqatigiilluni aaqqissuussinissaani grillerisitsisoqassaaq assigiinngitsunillu pinnguaateqartitsisoqassalluni. Taassumalu saniatigut Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu katersortarfitoqqami unnukkut ataatsimoortinneqassamaarlutik. Tassaarsuaqareerneranilu innuttaasut siorna misigisaat imaannaanngissimaqimmata ukioq manna aaqqissuussinermi innuttaasut eqqarsaataat nuannersunut saatsinneqarusupput. Takorloorparput qiimmassaqatigiinneq nunaqarfimmiortut Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiut eqqarsaataa ataasiinnarmiinnginnerussammata Uummannarmiullu. Tassani ataatsimoorfissaq pisariaqartorujussuuvoq ulloq taanna nuannisaqatigiinneq qiimmassaqatigiinnerlu. Aqagu aamma nalunaaqutaq taamatuffaa maanna apeqqissinnaavugut. Uummannami Kalaallit Røde Korsiata aaqqissuussinissaani aningaasat ajunaarnersuarmut atatillugu Kalaallit Røde Korsianit siorna katersorneqarsimasut ilaat atorneqassapput. Sapaatiuppat qiimmassaqatigiilluni sammisassaqartitsinissamut kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut tikilluaqqusaasut Uummannami Kalaallit Røde Korsianit aamma oqaatigineqarpoq. Uummannarmiut sammiinnarallassavagut, tamatumuuna Ruslandiliassaagut. Arnaq inuusuttoq Uummannamiit Ruslandimut VM-ertoqarnerani kisimiilluni isiginnaariartoq pissangaqqisoq KNR-imiit oqaluupparput. Taanna illoqarfimmi Sotsimiippoq, aqagulu Spania Portugalilu unammilerpata isiginnaaqataassaaq. Ane Andersen arsaattarfissuarmi uani Spania Portugalilu aqagu unammilerpata isiginnaaqataassaaq. Tupinnanngitsumillu qilanaarpoq. Arsaattunut isiginnaariarnissanut pissanganginerpaavara, aatsaat siullerpaamik arsaaffissuarmi isiginnaartussaagama, taava inuit qilanaarivakka ikattorujuit takunissaat taavalu arsaaffissuarmi isernissaq arsartuilu takunissaat. Ane Andersen ukioq kingulleq decembarimi aalajangerpoq Ruslandimi VM-ertoqarnerani isiginnaariarniarluni. Ippassaanilu kiisami Sotsimut apuuppoq. Siullermik tikeqqaarama Krasnodarimut inuit inussiarniilaartorujuugamik mittarfimmik sulissaaffigiuminaallutik, mittarfimmik sulisut tamarmik tuluttut oqalussinnaanatik saaffigisakka. Taava kisianni Sotsimut tikikkama inuit inussiarnertupilussuit hotelimi sulisut aamma inussiarnertorujuit. Aamma tuluttut oqalussinnaanatik Google Oversearch atorlugu oqaluuttariaqartarlugit nutsertillugu. VM-ertoqarnerani Ruslandimi illoqarfiit 11 unammiffiusussaapput. Anellu tikitaa kiaqaaq. Massakkut Sotsimi 29 graadiugami, taava inuppassuit strandimiittut takuakka. Taavalu arsaaffissuaq isiginnaariarfissaaq alakkarlugu pisuttuarujoorlunga. VM-imut peqataaniaraanni piareersagassat arlaqarput. Decembarimili FIFA-mut immersuigama bilitsisiniarlunga, taava tassani allattoqqissaartariaqarlunga inuup normui passillu normui uani paasissutigisatta tunngasut. Taava Bilitsisereeriarama Fan ID-mi aamma qinunikuuvunga. Aqagulu Spania Portugalilu unammilerpata pissangavoq. Illersugaqarpormi. Portugalilu Spanialu isiginnaariarusullunga aalajangernikuuvunga, Spaniamiikkama Real Madridikkunniittut, ilai taavalu Ronaldo Portugalimiilluni taakkua takorusunnerugakkit aalajangerpakka isiginnaariarusullunga. Portugalikkut illersussuakka aqagu. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasavut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.